bitterer Ernscht vun Lina Sommer. De beschte Dokter, liewe Leit, in dere ernschte, schwere Zeit, ich sag's un bin eich gut devor, des is noch immer de Humor. Guck, is es em oft iwwerzwerch un stehn em die Hoor zu Berg? Un geht es em als durch un durch vor lauter Ängscht, lauter Sorg? Un is em 's Herz so schwer, so schwer, dass mer jo denkt, mer kann nimmer? Uf emol, gschwind als wie de Blitz, en helle, warme, klenne Witz, e fröhlich Lache un en Spaß, ob jetzt deheem, ob uf de Gass, wie dut's em wohl, wie dut es gut, wie bringt es Kraft un neie Mut. Drum bitt ich dich jetzt mit Bedacht, mein lieber Leser, gell, hab Acht, es is mer heiliger, bitterer Ernscht, dass des Lache net verlernscht.